a media blasus yma ar stondin Hybu Cic Cymru wastad, a mae yna wastad groeso cynnes iawn i ni hefyd pan mae Elwen yma, Elwen Roberts, sydd wedi bod yn arddangos ers... Wel, ia, arddangos efo Hybu Cic Cymru ers ar nhw sefydlu, ond gyda diwydiant cig ers dros 26 mlynedd, a cyn hynny gyda Nwy Cymru. Fa ma'n y 40 mlynedd i gyd. Ac am hynny i gyd, neithiwr oedd hi noson fawr yn doedd, undeb yr ymweithwyr. Yn cydnabod eich cyfraniad chi i Hybu Cic Cymru a chyfraniad i amaeth yn de oedd y wobr neithiwr. Llongyfarchiadau mawr. Heiddiannol dros ben. Oedd hi noson dda yn doedd? Oedd hi yn noson dda, diolch yn fawr. Ydy, ti'n be, o'n i'n teimlo'n emosiynol. Dwi wedi arfer sefyll fan hyn yn do, coginio flaen pobl a byth yn nerfus, ond do, oedd o'n golygu lot i mi. O'n i just, dwi wan yn teimlo reit ddegreol, ond na, chwarae teg, oedd o'n neis. Dim bod fi eisiau cael yng nghydnabod, ond dwi'n meddwl bod o'n golygu lot i ferch sydd ddim yn dod o deulu ffarmio na ddim byd, ond bod fi'n trio wneud yn rhannu, ond dwi'n credu'n grin y cynnyrch. Ie. Felly sut ddigwyddodd o ta o ran y coginio? Dyna di'r cefndir felly, a wedyn dod at y cig felly? Ie, wel, tyma, dwi wastad i mwynhau coginio, felly ddechreuais i wneud gradd, ond hwnna fwy, o'na coginio ag ati yn hwnnw. A wedyn, jyst dwi o hyd wrth y modd, tyma, coginio ag ati, so ia. Ond coginio'n un peth, mae gen ti berthynas hefyd efo'r gynulleidfa sydd yma'n does, a dyna di'r peth, cyfleu neges, dyna di'r joban anodd mewn ffordd. Wel, dwi'n meddwl, a dwi'n gweld yn rôl i ydi fel, tyma, ysbrydoli, yn amlwg da ni y setia yma o hyd, dwi'n creu'r hynna, dwi'n mynd, tyma, dwi'n helpu fo steilio hynna, coginio nhw, a wedyn dwi'n gallu gwerthu nhw i'r gynulleidfa. Mae'n bwysig, ac nhw ddysgu mor feithlon ag ati di'r cig, ond y ffordd mod i cael i'w gynhyrchu sy'n bwysig fyd yn de. Ia, a dwi'n gobeithio, yn dŵ, bod fi'n gallu rei hynny drosodd iddyn nhw. Ie, achos mae bobl yn dŵad i fan hyn, yn does, da ni'n cael yr ymateb, achos yr hyn sydd ar y plat yn y pen draw ydy beth sy'n bwysig yn de. Ia. A mae'r syniadau ti'n gynnig i bobl, mae rhywun tueddu fynd yn stuck yn y mwd fel bethau, mynd i ryw rigol ysbrydoliaeth da ni eisiau, de? Ia, a cadw nhw'n syml efo. Dwi'n meddwl, ti'n gwybod, dwi'n gweld i fi fe'n arddangos. Does am dibia mi neu, beth sydd llwyth o gynhwysion, rhywbeth anodd. Di bobl ddim yn mynd i wneud o dyn ac den. Lle dwi'n trio cadw fo'n syml, ac wedyn, fel dwi'n deud, dwi'n gobeithio bod nhw'n mynd allan i brynu'r cig yma wedyn, a cynnyrch Cymreig wrth gwrs. A syniadau fel o ti'n dweud echdoi am bob pran o'r carcas yn de? Ia, dyna beth sy'n holl bwysig i helpu'r cigyddion ag ati. A heddiw, mae yna glamp o ddarn yma. Oes, dwi'n gwybod brisged ydy hwn. Felly, so dan rhatach, really, o'r cigeidion. Brest. Ia, yndi. A mae'r rhatach, ond, mae fe'n digedig, tymo. Yn amlwg mae'n cymryd yn hir i goginio, ond hwn oedd o ddim mor fawr, ond dwi'n mynd i ddanos i bobl wedyn sut o'n i ddefnyddio hwn mewn 3 ffordd. So, da ni'n mynd i neud lot o bethau efo hwn. I baratoi mewn tair? Ia, so ar ôl goginio fe fel be dwi'n deud nhw yn amlwg, fedrwch chi fita fo fel na rwan. Mae gen i tu ôl sglodion, dwi'n mynd i ddanos fel wneud yr dirty fries sydd yn boblogaidd iawn. Llwyd, ti'n bod, lot o brisket ar ben hynny, a wedyn gwneud rhyw enchilada pie wedyn. Felly, yn ara deg. Yn ara deg. Felly, ti'n selio fo gyntaf. Ie, beth yw'r broses? Ia, selio fo gyntaf, a wedyn beth dwi am wneud, mae gynna i fel spaces cynnes y fan hyn, fel chili, cinnamon, pethau fel yna. Dwi'n mynd i rwbio hwn i gyd dros fo, hefo mel, saws soi, siwgr, a wedyn yna stoc, a fydda mynd i fewn i'r popdi ac yn gorffen i fyny fel hyn. Rhyw flas barbecue, really. Am faint fydd o'n y popdi? Fydd o'n y popdi am 4 awr. 4 awr, a gwres isel? Ia, gwres isel. Pa mor isel? Wel, dwi'n mynd i popdi ar 150, beth fel yna. So, 80 sel, ia. Os da unrhyw ffordd arall, ydyn ni'n gallu rhoi mewn slow cooker? Sa ti'n medru, ac wrth gwrs beth sydd yn wan, deud o'r barbecue, da, ti'n gwybod, dwi ddim yn wych, ein sy'n licio coginio dros y tan ma, ti'n gwybod. Mae hwnna'n boblogaidd, a lot o... Dim pobl ifanc dwi'n ffindio wan di cymryd at hynny'n, do, coginio fo tan. Yndyn hollol, a fedri di wneud hynna, a tyma, barbecue fo ceiad, a ti'n gallu gadw fo, coginio fo'n ara deg wrth gwrs, ond... Felly mae'r gyfrinach yn y blas ti'n rhoi iddo fo? Yndi, wel, mae o'n llawn blas, beth bynnag blas eidion neis, ti'n gwybod, ond mae'n mynd mor dyner fel menyn wedyn. Yndi. Mae'r ogla ma'n neis. Mae'r lliw oren, wrth gwrs,
spices i roed y lliw'r chili powder. Ond achos ni'n danos, mae o just wedyn, fel ti'n gweld, mae'n rhwygon, dydy, mae'n just mor... Fendigedig. Fendigedig. So, mae hwnna just mor hawdd i'w wneud. O, neis iawn. Wel, diwrnod ola'r sioe. Un arall wedi fflio heibio. Ia, dwi'n gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Ond, ti'n ma, jyst wrth y modd i ddod yn ôl yma i Hybu Cic, cos yn amlwg dwi ddim yn gweithio i Hybu Cic rwan. Wedi gadael lan. Wel, i fath o mail, oedd o fod, ond dwi ddim. Ond dwi'n brysurach nag erioed, dwi'n meddwl. Back by popular demand, dwi'n meddwl. Ond dwi wrth y modd bod yn ôl yma. Ac i greu gwaith ardderchog. Llongyfarchiadau eto. Diolch. Ar yr anrydedd o'i, ac ymlaen ar gwaith da. Felly fydda ni'n ôl ma tua... handi dau yma. Cinio hwyr chi. Gawn ni yna, neu gadw peth i chi. Diolch yn fawr iawn. Diolch i ti, Nia. Diolch yn ofnadwy, diolch.